Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along Diphu Manja KCS Zone pen patirpi pon Langslet pathu aklam along pining labangso alir alon katalon ponji along isi birta keme. Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje tang chinghon apet Karbi Solong do arat aphansi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahirjume kartong kadet. Ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Manja KCS Zone nang chepatirpi ponsi pining asengkan la ingdeng 31 abangke Diphu Manja Zone pen abangke ladak Langsoliet pathu aklam alongsi pining asengkan abangke pathik pon. Labangso kepathik pon along abangke ingdeng 31 kedamtang asengkan pen pining asengkan abang prekjak alir alon kipi ponji aphan ilitum kachesik pon. Lasi labangso ahavar along, labangso ahavar amei along ilitum kachinghon Karbi jutang jubat kachinghon pen alir alon nangkepidun thekji aphan vangpetlo, lapen vangpetpo pusi ilitum ahin pen choningri ponlo. Bangso kachepate along ilitum ok keparhi kachepate ta ilitum thekpon longji, lapen boat mate telong kevek lahai sitame ilitum thekpon longji, lapen kaprek kaprek akhei pen sitame ladak methang methang ajutang kekan sitame kepaklang pon ilitum thekpon longji, lapen Karbi Anglong Mountaineering Association alanglitum ahin pen sitame labangso ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Manja KCS Zone nang patirpi along alanglitum sitame prekjak prekjak ahin alanglitum paklang ponji aphan alanglitum ahin sitame kachesik kachedang dolo. Lasi ilitum la-anchot ta kali do-olang, kaprek kaprek ilitum pining alir alon kedamtang asengkan pen non puthot pining ingdeng 31 labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along ilitum thekpon longji, prekjak prekjak ekdom langmesen langmesen ilitum kachepate sitame thekpon longji.